Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baik, sesi tazkirah kita kali ini kita nak melihat hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan juga Imam At-Tirmizi, Imam Ahmad dan selainnya dengan sanad yang hasan, iaitulah hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Baik, seorang individu itu berada di atas agama teman rapatnya. Ar-rajulu ala dini khalilihi. Dalam sebahagian riwayat disebutkan al-mar'u, seseorang individu. Riwayat ini sebut lelaki, termasuk perempuan lah. Seseorang itu berada di atas agama teman rapatnya. Al-mar'u ala dini khalili. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Maka lihatlah salah seorang dalam kalangan kamu itu dengan siapakah dia berteman rapat. Man yukhalil. Baik, maksud hadis ini ar-rajulu maknanya al-insan. Al-insan ala dini khalili. Al-mar'u ala dini khalili. Apa maksud ala dini khalilihi, di atas agama teman rapatnya? Maknanya ala adati sahibihi wa tariqatihi wa siratihi. Maknanya ala dini khalilihi, di atas agama teman rapatnya, maknanya seseorang itu dia akan ikut adat teman rapatnya, sahibnya, jalan, caranya, sirahnya, maknanya cara dia beragama, cara dia hidup, cara dia bercakap, cara semualah dia akan terpengaruh ataupun mempengaruhi dan terpengaruhi atau dipengaruhi. Sebenarnya kata ala dini khalilihi, dia samalah, maknanya dia bukan bermaksud teman rapat saja tau, termasuklah suami isteri. So kita kata, difahami maknanya ar-rajulu ala dini khalilihi. Ataupun al-mar'u al-insan ala dini khalilihi. Seorang itu dia berada, dia akan dicorak dengan agama teman yang paling rapat dengan dia. Dalam konteks maknanya seorang suami, kalau isterinya itu baik, maka dia akan terpengaruhi, dia akan dipengaruhi atau terpengaruh dengan isterinya. Sama juga isteri, kalau suaminya itu baik, dia akan terpengaruhi atau dipengaruhi oleh suaminya. Illa man rahimallah, kecuali yang dirahmati oleh Allah. Adalah kes terpencil, macam contoh Asyah dengan Fir'aun. Nah, itu lain. Itu kita kata itu bukan yang kebiasaannya. Tapi yang Nabi SAW bagi tahu dekat kita dalam hadis ini, kebiasaannya ar-rajulu ala dini khalilihi. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Maka falyanzur, apa maksud falyanzur? Maknanya yata'ammal wa yatadabbar. Perhatikanlah, perhalusilah, tadabburi, perhatikan, lihat, man yukhalil, yani ahadukum man yukhalil. Maka hendaklah salah seorang dalam kalangan kamu melihat, meneliti dengan siapakah dia berteman rapat. Faman radiya dinihi wa khuluqihi khalahu wa man la tajannabahu fa inna ittiba' sarafah. So kalau makna man yukhalil, makna kat sini kata syurah hadis, siapa yang kamu redha agamanya, akhlaknya, maka kamu teman, jadikan dia sebagai teman rapat kamu. Dan siapa yang kamu tak redha, tak suka akhlaknya, agamanya, maka jauhi. Kerana attiba' sarah, kerana tabiat orang itu dia akan menyerap, dia akan mempengaruhi. Kan? Jadi ini memberikan satu perkara yang penting kepada kita, adalah perintah daripada Nabi SAW agar kita memilih teman rapat, memilih orang yang kita
ingin berteman. Yukhalil maknanya kita berteman, rapat, bersahabat, rapat. La budda, mesti. Kan? Supaya dia tidak kita tidak terpengaruh dengan kejahatan, ataupun dia tidak terpengaruh dengan kejahatan. Sebaliknya, saling memberikan menguatkan antara satu sama lain dari sudut kebaikan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. So Allah perintahkan kita saling bertolong-tolong kepada ketakwaan dan jangan bertolong-tolong dalam perkara yang membawa kepada dosa dan juga permusuhan. Jadi di situ menjelaskan kepada kita maknanya pentingnya kita memilih teman rapat. Dan ada riwayat daripada sahabat Nabi juga dengan datang dengan lafaz yang lebih kurang sama, i'tabiru man yusahib atau man yukhalil. Maka hendaklah kamu melihat, meliti sampai dijadikan neraca untuk kita nak tahu orang itu agamanya macam mana, akhlaknya macam mana, adalah dengan kita melihat teman rapatnya, teman duduknya, macam mana perangai. Semua itu adalah penting. Lebih-lebih lagi kita di zaman yang kita katakan, kita di zaman yang adanya pengkhianatan, adanya keburukan yang yang banyak, dan maknanya kita yang kena sendiri, kita kena berpegang teguh dengan perintah Nabi SAW, sunnah Nabi SAW. Maka biarlah orang nak kata kita ni selektif, kita ni tak ramai kawan dan sebagainya, kita ni apa lagi orang kata, biarlah, yang penting kita berpegang teguh dengan hadis Nabi SAW itu. Kita memang selektif memilih teman rapat. Kita memang biarlah sampai orang kata tak ada teman sekalipun, tak ada kawan sekalipun, tetapi kalau kita jadikan sandaran kita itu, asas kita itu adalah Quran dan Sunnah, maka kita tidak perlu merasa sedih. Yang penting adalah apa yang kita dah tanggungjawab, yang kita dah lakukan berdasarkan hadis Nabi, perintah Rasulullah SAW. Ya, kerana sebahagian orang dia tidak sabar kan, dia kerana dia takut tidak ada kawan dan sebagainya, akhir sekali dia terpaksa menjadi orang yang mencairkan prinsipnya dan sebagainya, tidak ada tamayus, tidak, dia hanya menerima sahaja ataupun tidak memilih teman rapat itu sangat bahaya. Pengaruh teman rapat ini banyak mengubah pendirian seseorang, prinsip seseorang, agama seseorang, akhlak seseorang. Sebab itu kena wajib pilih teman rapat. Agamanya, manhajnya, akidahnya, akhlaknya, itu penting. Kita tak boleh pisahkan akhlak, manhaj, akidah, apa semua itu kena dilihat. Jangan hanya dilihat pada perkara-perkara yang tertentu saja. Apatah lagi menjadikan keduniaan sebagai neraca, itu juga salah. Naktafi bihadzal qadar, aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.